Prŏng hĭn ƀuôn kâo, hruê anei čiăng tuôm hlăm êpul hmei mâo tlâo pă čô. Msĕ si Quynh. Giới thiệu. Yă, kăm pia ayŏng adei thâo. Snăn lŏ lŭm kơ jih jang, kâo jing msĕ si mă bruă hlăm Dak Lak News, msĕ si đŭng dah hĭn klei mrâo kơ jih jang phung drei hlăm grăp hruê čiăng thâo ya klei truh ti lăn Dak Lak drei. Snăn lŏ kơ jih jang phung drei. Kâo jing, ñu pia hlăm kênh kâo lĕ jing Êđê Mdrak News. Kâo ăt msĕ hŏng mơ̆ng hĭn lač mơh. Hmei đŭng dah kơ grăp hruê jing dôk knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă jhat kơ djuê ana drei msĕ snăn. Alô, bi bang, kâo bơni bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, ară anei lĕ jing mâo tôm ayŏng adei tơ mei anei, kâo lĕ pô jing pla bruă mthưr, đŭng asăp đŭng blŭ, Dega News, hŏng Jrai News Free, brei kơ ană ƀuôn sang ta rĭm hruê mmông krăp năng. Mơ̆ng anei pô anei kơ ñu lăng dah đĭ ruă wê rĭm čô ayŏng adei mei ƀuh. Snăn kâo mĭn leh jăk êlâo, jih jang ayŏng adei. Anăn kâo čiăng ƀuh ƀiă hlăm Quynh, hlăm klei hdĭp ñu msĕ si arăng lač mơ̆ng ñu hruê, đuĕ hruê mơ̆ng Việt Nam truh ti anei, leh anăn tơ̆ng čô tơ̆ng čô. Kâo pô anăn msĕ si êlâo hĭn kâo pô anăn kâo đuĕ mơ̆ng Việt Nam dih. Hruê mơ̆ng anei mơ̆ng thŭn 17 truh kơ anei, mơ̆ng truh kơ thŭn 2022. Yuăn pia mục đích kâo đuĕ anăn klei kơ tơ̆ng juă ta sa klei đăo, tal dua anăn, pia anăn lăn ala. Snăn drei ƀuh anăn, lu pô đuĕ ti anei kyua klei đăo, kyua lăn ala, ƀiădah truh ti anei anăn msĕ si arăng lač anăn ayŏng adei anăn đa pô mă bruă hưn dah kơ klei arăng tơ̆ng juă ƀuôn sang ayŏng adei, đa amâo mâo hưn dah ôh. Anăn klei anăn kâo čiăng ƀuh si ih anăn hlăm riêng hlăm ih anăn si ih ƀuh klei anăn. Snăn jing, kâo jing kyua kơ klei knŭk kna phung Yuăn klin ktư̆ juă msĕ si phung ayŏng adei drei mơh. Snăn kâo đuĕ hlăm 2018, anăn ñu jih jang drei thâo leh kơ klei knŭk kna phung Yuăn klin ñu đŭng pôih kâo hlăm YouTube, amâodah hlăm An Ninh TV, amâodah đài An Ninh Trật Tự Dak Lak. Lu leh jing kơ klei ñu khăng ngă jhat kơ kâo ti Việt Nam. Snăn jing, klei anăn jing kâo êdei klah čŭn ƀiă. Ƀiădah bi kơ klei ta knŭk kna Yuăn klin msĕ si ngă jhat kơ drei. Kâo mĭn kâo pô amâo čiăng lŏ mdăp ôh. Hlei čiăng cộng sản dưn mơh čiăng klei truh kơ kâo. Hră mơar klei arăng ngă jhat kâo brei mơh. Amâo mâo klei lŏ mdăp ôh, klei lŏ huĭ kơ diñu ôh, mdăp ngă čiăng lŏ mdăp. Drei čeh luar kơ ñu anăn drei mdăp. Drei huĭ. Ƀiădah ya klei arăng čiăng hồ sơ kâo tị nạn, dŏ klei arăng čiăng kâo brei jih. Kâo amâo mâo mdăp kơ hlei pô ôh. Kyua dŏ klei ñu ngă, kyua diñu thâo leh. Si drei klei arăng čiăng blŭ quốc tế, si drei klei arăng čiăng blŭ UN. Ya mta dŏ klei drei čiăng blŭ. Jing kyuadah wĕ cộng sản ñu thâo êlâo. Kyua drei đuĕ klei ñu ngă jhat yơh. Si klei ñu ngă jhat yơh, ñu thâo leh. Ñu pô ñu thâo leh. Snăn ñu čiăng tơdah ñu akâo ñu phung police, công an Yuăn klin mơ̆ng Việt Nam ñu akâo čiăng hồ sơ kâo brei mơh. Kơ leh ôh quốc tế anăn, quốc tế anăn jai kâo tŭ mdah, kâo jih jang leh pô jih jang. Kâo mdah jih kâo. Snăn jing, yua leh tăn klei, drei đấu tranh, đấu tranh cho cùng. Mơ̆ng kâo pơtlôn, mơ̆ng Việt Nam dih, truh ti anei msĕ mơh. Pơ ih. Snăn ăt kâo ăt msĕ mơh, drei, kâo brei dơ̆ng mă lăn čar Việt Nam dih, jing thŭn 2018. Jih klei anăn hlăm kâo jing hlăm kâo ƀuh msĕ si mơ̆ng lăn. Yua ngă msĕ snăn. Kâo đuĕ jing kơ klei ñu pia anăn Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ kâo. Tơdah kâo dôk sĭt nik kâo năng amâo mâo hdĭp sui ôh. Snăn kâo đuĕ, kâo đuĕ hriê truh ti anei. Kăn mâo leh tlâo mlan jing dŏ cảnh sát Thái, ñu đột nhập ñu mă hmei truh kơ 180 čô. Krư̆ kâo kơ IDC, sơ si ču, dŏ IDC, dua thŭn krah. Snăn krư̆ kâo ƀăn dôk kơ anăn ñu lač ih čiăng wĭt hĕ, dŏ đại sứ Việt Nam. Dah ih wĭt anăn kâo brei wĕ djă phiơr, prăk ƀơ̆ng kâo brei mơh ñu lač. Wĕ djă phiơr kơ ih kâo brei cấp tốc anăn ñu lač, dua pluh hruê, ih wĭt yơh, leh anăn prăk ƀơ̆ng kơ ih kâo brei 4000, 4000 baht. 4000 Thái. 4000 Thái. Sĭt čiăng wĭt ôh. Dah mơ̆ leh 8000 leh. Tui si ñu čiăng brei yơh. Tơdah ih kbưi ƀiă atâo mâo nao wĭt mơ̆ng anei mơ̆ng dih dơ̆ng ti Sài Gòn ñu brei lu lu. Tui hlue ih lu. Dah ih trŭn ti sân bay dŏ Dak Lak anăn ƀiă mơh, ñu mâo tăp hă anăn. Snăn ñu lač kâo thâo. Anăn jih klei anăn jing năng čiăng lŏ mdăp klei soh cộng sản. Ơ yơh, năng čiăng lŏ guôm ŭp, năng čiăng lŏ bi msao dăng pô mă dŏ chuyên gia đình anăn lŏ pia bi rŭng. Ngă ƀơ kênh đa dŏ Facebook pô, đa ƀơ YouTube klei bi chuyên gia đình anăn ƀuh yơh. Lu snăk kơ ƀuh djuê ana drei. Bi dŏ klei cộng sản, dŏ ngă jhat ƀai anăn. Lui leh mâo dưi wĭt mdei. Lui kâo nao ti Mi dih kâo ngă. Ti anei amâo ngă ôh. Chưa chắc đâu ba Yuăn lač. Ih amâo mâo công khai, ih amâo mâo hưn ôh klei soh cộng sản Việt Nam ngă kơ ih kâo đăo. Không tới được Mỹ đâu em ơi. Tại vì ih nén trong lòng ih. Ih dưm kơ tian ih dih, dưm kơ kŏ asei ih dih. Ih amâo hưn ôh ƀŭt čar gŭm arăng amâo thâo ôh. Ih phải công khai, ih phải hưn. Msĕ Ama Hin lač amâo huĭ ôh. Dôk ñu ngă jhat. Hưn jih. Snăn kơ ih mâo bằng chứng, leh snăn kơ kbŭt čar gŭm ñu ủng hộ ih. Yơh mă, leh anăn kơ ih arăng ti mâo chuyến, mâo dah si ngă dŏ mâo arăng dlăng hồ sơ yŏng ngŏ, arăng chuyển ih nao Canada hĕ, mâo dah Mi hĕ, kơ tui si arăng anăn. Ih ƀuh yơh, amâo mâo čiăng lŏ mdăp ôh đơ kâo. Yua anăn, jing kênh kâo, kâo trŭn lač anăn găp djuê brei răng leh anăn, brei hưn hŏng hmei tinei. Ya dŏ cộng sản ngă jhat kơ ih mă rup ñu. Ƀuh yơh, quay rup ñu, quay video leh mđiăt kơ hmei, hmei hưn hŏng arăng. Snăn kâo mtă, kâo mtă anăn. Leh čar Aê Diê snăn, klei kâo hmei. Snăn, ayŏng adei ƀuôn sang. Drei kâo hmư̆ leh, msĕ si Ama Dina ñu hưn dah. Klei arăng ktư̆ juă mơ̆ng hlăm klei hdĭp ñu mơ̆ng krah čar Việt Nam truh anei ñu ăt kơ si. Klei anăn phung quốc tế, phung UN ñu thâo leh. Anei hĭn hmei čiăng mđung asăp, čiăng brei mthưr asăp anei čiăng brei ƀuôn sang thâo. Kơ klei hưn dah kơ klei ƀuôn sang, anak čô đa amĭ ama drei lăn ala drei arăng ngă sat. Mă anei dih anăn, jing hưn dah kơ hmei pô, čiăng hmei pô mđung dah čiăng jih jang drei thâo. Tơdah anăn phŭn dô anăn drei mâo ayŏng tinei drei video anăn klei arăng ngă sat drei anăn. Leh hruê đĭ kơ prŏng mâo drei nao hưn dah ôh. Tơdah mơ̆ng hruê anăn drei ƀuh anăn jam klei hdĭp klei prŏng anăn phung arăng thâo jih yơh. Tơdah anăn mâo pô mă bruă tinei. Lu pô hruê tinei ƀiădah mă bruă ƀu mâo ôh. Klei anei ƀiădah hmei čiăng hmei pô mă bruă klei anei. Djŏ leh, phung gơ̆ amâo mă bruă ôh, tơdah phung gơ̆ đa anăn msĕ si arăng lač yuăn pia ăn tơ̆ đa bruă anei bruă dih mthê. Snăn, msĕ si Ama Lư anăn msĕ si ñu bi ala kơ phung bi rai kơ krĭng Gia Lai. Gia Lai. Snăn lu tin tức hlăm Gia Lai anăn msĕ si arăng lač anăn, klei arăng ngă sat yua klei đăo amâodah hlăm hma mdê anei dih. Drei ƀuh yơh hlăm tin tức ñu anăn ñu đĭ. Yua dah anăn kơ ngă, ñu ngă kơ ñu pô, ñu ngă kơ ƀuôn sang. Kơ hmei pô phung UN ñu, hmei mă bruă leh kơ hmei, hmei tač leh hmei. Bruă anăn. Jing hmei bruă anei, jing hmei čiăng ngă bruă hưn dah kơ klei arăng ngă sat ƀuôn sang drei đuč. Lăn ala drei đuč. Amâo mâo lĕ kơ hmei ôh, čiăng lĕ ƀuôn sang drei anăn, ƀuôn sang drei amâo thâo ôh đa anăn lĕ. Snei sĭt yơh, blŭ kơ hmei gơ̆. Snăn kâo ƀuh klei anăn, snăn. Tơdah ayŏng adei anăn, nah ayŏng adei si ƀuh klei hmei blŭ amâo djŏ ôh, amâodah anăn, čiăng brei thêm lŏ anăn, ayŏng adei comment, bình luận gŭ anăn čiăng brei hmei thâo. Ƀuôn sang amâodah klei dah, klei ngă. Hưn dah sat hmei mâo email hmei săn leh, hlăm grăp čô hmei mâo email riêng. Snăn. Leh ih kơ anei. Yua anăn brei ih lu, anăn kâo kiăng dah mơh klei ruă ruê, klei hdĭp, rĭm čô ta amâo pha rei ôh. Yua ta rei pơ čar Thái anei ta lui sang anôk lui plei pla, yua ta ƀuh klei hdĭp phung Yuăn, ñu ƀu hiam klă ôh. Yua anăn lu kâo mâo tơm ƀing adei, mĭt wa ta, plei pla ta lĕ, dôk pơ čar Thái, ta knŏng dôk čar Mi dih. Đa lĕ kăn kiăng ƀơ̆, kâo pdah bruă. Đa lĕ ƀing dôk pơ Thái lĕ kơ nao čar Mi kah kâo pdah bruă. Klei anei ta rngôt, ta hmư̆ anei yơh. Sĭt lĕ kâo kăn thâo krăn. Nao đa pơmĭn lĕ đa kơ truh pơ Mi kâo mă bruă đa hblan đa thŭn kâo djăp yơh prăk kâo ñu. Ñu ƀu mĭn ôh kơ ană biă ñu, ñu kăn mĭn lĕ mơh sang anôk plei pla kơ ñu pô. Yua anăn klei ta mă klei pơmĭn ta msĕ mơ̆n yơh. Bruă ñu tai hruê, dŭm thŭn dŭm blan. Ƀiădah ta nao mơ̆ng tŭt, ta hlâo dê ta jang yơh. Ta mŭt pih ƀăng ta hiăp anăn ta. Ih thâo mông anei, ih dah mông anei. Sa ƀâo, sa ƀâo, sa ai, sa ƀâo jua. Yua anăn dah ayŏng adei ta dôk, ñu dôk Việt Nam kơ kai ñu hiăp, kơ ƀuh Mi ƀĕ kâo pdah bruă. Tơ ñu dôk sang krư̆ anei, kơ Ivo anei, Ma Kuñ. Leh lu ayŏng adei ta pơkŏn dơ̆ng. Dôk sang krư̆ hŏng, dôk wăt anăn, Ñeo. Dôk hŏng boh trại, hŏng boh ƀuôn, hŏng boh sang anei. Dôk anăn ƀing ƀuh cán bộ nao hiăp kơ ñu pia sa brŭ ƀơ̆ng brŭ mă, brei ñăm sat ƀơ̆ng sat mơ̆ng lĕ kơ ƀuh ƀing mơ̆ng Mi rei mơ̆ng ta ƀing hiăp, hiăp, hiăp ƀuh. Ta hiăp ƀing cán bộ kơ ñu thâo. Thâo ôh cán bộ anei. Pă hlei lă ƀuh Mi anăn. Tui kâo lĕ anei lĕ kơ anăn cán bộ anei nao ih ka ƀu dơ̆ng mơh. Ta ƀuh Mi hĕ dŭng dlông ƀô̆ kâo trŏn dê ih si thâo dlông. Cán bộ anei dôk ih 24/24 dôk kiă kriê ih, ih ƀu dưi blŭ ôh. Snăn ih lĕ kiăng ƀuh Mi kah ih blŭ. Anăn tlei anei kâo mâo ih blŭ, ih blŭ. Blŭ Mi cộng sản anăn ai blŭ. Pơ lĕ ƀuh Mi kah anăn msĕ si mlan tlâo dih anăn leh, ih dê anei dơ̆ng. Mlan êma anei arăng trŭn nao dlăng klei arăng tŭ juă anăn. Pê sŏng kbiă, pê sŏng blŭ. Anăn. Huĭ kơ phung cộng sản tăng tĭt. Anăn, snăn. Drei ƀuh ƀuôn sang drei anăn, jing msĕ si kâo thâo mă krĭng, mă dah krĭng anei krĭng dih, dah ƀuôn bia anăn tin tức, tin tức dih. Kâo mđung kơ dah hưn dah klei arăng ngă sat kơ ƀuôn sang drei. Snăn dah mâo hưn dah anăn ƀuôn sang drei amâo thâo. Msĕ si klei anei ƀuh mă kơ brei ayŏng adei ñu anăn bia ñu, Yuăn bia ñu tỉnh thức brei ayŏng adei ƀuôn sang drei tỉnh thức. Ñu mă lăn ala drei anei. Mơ̆ng thŭn 1975 anăn. Lŏ tinăn ƀuôn sang drei lăn bĕ, hma bĕ, kyâo mtâo bĕ. Ih hĭn mâo kyâo mtâo ôh. Ñu bao che găp ñu anăn. Ñu ba đĭ pơ čơ khai thác, ñu dưi khai thác, drei ƀă kyâo ngă sang mă dưi ôh, ƀuh mơh. Ñu chênh lệch. Ñu chênh lệch hoàn toàn ñu pia. Leh anăn, sa anôk ƀuôn hmei anăn, ñu anăn, kết hợp phung lâm tặc, phung mă sĭ kyâo anăn, phung, tức là phung blei mnia anăn. Hŏng phung chủ tịch xã, chủ tịch huyện anăn, mdiăng hàng chuyến anăn, mlam sa mlam dŭm chuyến, êma năm chuyến, dih prŏng dih. Kyâo, sa drei pô ngă sang anăn, tơ ngă hră mơar ti mi mơh, ƀuh mơh, klei anăn, brei ƀuôn sang anăn tỉnh thức, brei ƀuôn sang brei mdih, hlăm klei mĭn hlăm ală drei, ală drei ƀuh anăn, kyuadah anăn, kyâo mtâo drei ñu ngă ti ală, ti mta drei, drei ƀuh khĭn ngă, drei čŏng ñu, ƀuh mơh. Ñu ngă, ƀiădah anei quyền lợi pô. Ñu mă jih kyâo mtâo leh, ñu bơ̆ êa hô anăn đĭ leh, lăm jih mhan drei, ñu đền bù ñu mâo thỏa đáng ôh, ñu lač snăn, pô knap, mă kơ čô drei, mă. Drei anăn, mâo knap ôh, jing drei anăn mduôn leh. Mduôn leh anăn drei mâo Yuăn pia gơ̆t đất sạch.